Dukez deueañ Brer, div rouanez Bro-C'hall, Koarzhek Juer e Tougain, ya, hiriv e vo lakaet ur gaoj àr Anna Vrer. E 1400 R ha poar-ugent, trerañ-eura ar roue Bro-C'hall Charlez R ar arme Vrer ba Saint-Albin. Dug Brer, Fañch Dao, a zo rediet da sinañ feur-emglev ur verje hag ul lara ne lakae e viriet dimezañ hep akord roue Bro-C'hall. Fañch Dao e verva un nebeud mizioù war-lerc'h acheuteu e ziv verc'h, Anna hag Isabeau, emzivadezed. Hag Anna, 11 vloaz, a zo anvet èl dukez Brer. Acheteur vretoned de Genderiel ur breuzeul a-enep de Charlez R. Ur pal zo dimeiañ Anna jet un enebour kriv a-walc'h ha ne raleuet Charlez monet a-enep dezhoñ. El rar ur miriet hag un noblañs e fin ur grennamzer, Anna eus servija d'ober aliañsoù de jeu en penn. Peoe Beatles deja en doe klasket he zad he dimeain de vab roue Bro-Saoz pe mab roue Bro-Spagn hep donet de benn. Mais asantet vez jet Massimilian, arc'hdug Aostria, hag eus de vout impalaer santel roman deue a-tor. Ni oar ne lakae bout amañ aveit dieureud tapet get traoù arall e-kreiz Europa. Fulorenn a ra Charlez pe gleva komz ag un istoer-se. E arme eus chemera Naoned a chetu un dukez ha kañsellerer ur vro de vont kuit de Roazhon. Lakaet vez ur C d'ur gêr jet arme ur roue. El m'emañ an eured dilezenn revez feur-emglev ar Verger ha Maximilian rebell aveit donet e kanniga Charlez dimeiein de Anna. Gouarnamant Brer he brouda da ober ar chouez-se, èl ma vize bet kollet ur brezel sur-wal. Asantañ a ra Anna. Un eured etre Massimilian hag Anna zo torret. Charlez, e oe prometet de ver Massimilian, Eudora he bromesa ivez. Setu Anna dimeiet de Charlez R e 1491 ha deuet de rouanez Bro-C'hall de Boarzhek Vlez. Mes he zitl Dukez Brer a vez kollet jeti bar gevrat eured. Skrivet eo ivez e vez ret un dukeler d'ur roue ma varva Anna. Mes ma varva ur roue e adtape Anna he zitl hag he beli àr un dukeler hag e rankeue dimeiain jet roue Bro-C'hall neuze. Lakaat a ra ivez Charlez un termen de gañsellerer Vrer hag e tistruja moned un dugeler. El rouanez Bro-C'hall emañ labour pouezusañ Anna, reiñ ur mab d'ur roue. Fonnapl-tre e choma e Tougain ha Juiloudain e 1492. Doareoù mat ur paotr eo, anvet Charles Orlan. E Tougain en-dro ur blez àr-lerc'h e kolla ur poupon e varregain. Ha war e Tougain ur blez àr-lerc'h e choma tranchil ur wer-mañ hag e ya betek penn. Met siwazh e verva ur poupon ur wer ganet. Hag e 1495 ema tapet he mab Charles Orlan jetur Ruzel. Mervel a ra de driblé. Doare fall-tre aveit ur roue n'en deus mui minour ur beut. Ha tapet eo Anna get un diwaskadenn vras. Kanit jetañ un heuliad diwaskadennoù a-hed he buhez. Genel a ra ur rouedur arall, ur blez àr-lerc'h, mes roar ur rouer e verva àr-lerc'h un nebeud deioù. Hag e 1498 e skoa Charlez R e benn doc'h ur gourin mein ha mervel. Un darvoud-se e chañja pep tra. Anna e adkava he zitl hag ur veli ar vrec'h. Barsinio da heul e laka en-dro e plas kañsellerer vrec'h hag e kroua Pêr Monet nevez. Ar neuze imaj skeudennaouet jet un aroueziañ roue hag e skrivañ Anne, par la grâce de Dieu, reine des Français et duchesse des Bretons. Hag aveit ur werz-chetan ba rouanteler Bro-C'hall e vez skrivet un deiziad àr ur perio Monet. Roue Bro-C'hall nevez zo Loeiz Orléans, kenderv Charlez R. Donet a ra da vout Loeiz XII. Ha revez kevrad un eured-chetan e ranka Anna dimeiañ jeton. Anna vain a ra mat Loeiz XII pandet-gwir e oeioñ ur mignon dizad. Chemeret en doe Per e emgann Saint-Albin e tu ur Vretoned mem. Aveit un eured nevez e rela Anna lakaat kondisionoù. En o revra deuret e 1499 e chomai dugez Vrer. Hag un dukeler e yei di el budgel ar iler. Dukeler Brer zo biv en-dro hag Anna zo rouanez Bro-C'hall en-dro de Servle Arnudgen. Ne vez ket amañ lies Loeiz 12 hag Anna o gemer per ba aferioù ur rouanteler. Brudet eo aveit bout seven, desket, troet get un arzoù hag ur liourioù. Ha sur ne gojet ket brezhoneg. Mes he roll pouezusañ a zo roar kaouit ur map. Chom a ra e Tougain e fin ur blead 1499 ha chetu ganet ur plaruch e chom a biv anvet Claude. De heul ema e Tougain mar a wer, me seul taol e achuei pe e koladennoù pe e babidjoù ganet marv. D'un holl ema bet e Tougain poarzek juer e korf ugent vle. Mais paotr ur bet. Ur gudenn erer zo a loeiz e faota dezhoñ dimeien Claude jet Fañch Angoulême. Anna e faotevet chentor deu'i prometani mer d'un den ihueloc'h el Charles Quint, mab bihan Massimilian. Beurpet bar ornat hiner. Mais dibabet eo bet jet Loeiz ima prometet de Fañch Angoulême. E 1505 e chuita an avrer ur le aveit distroain de vrer hag ober tro un dukeler e-pad tri miz. Marsen avait diskoain d'ur roue ne oe chekoutan d'ur chouez dimeyain be jeton. Mais ne changet che nitra achete Claude Ruervle promettet de Fañch Angoulême. Ur père d'Alva, mano de che ma burbet e tei Fañch Angoulême de vout roue broral. E 1510 e ranna ur poupon aral, biv, anvet René, hag ima ur plar. Chouer a goan e Anna ar l'erreur juilioù hag e chom a klan. Arruet chouer diwi ur bleadov dewean, e verva e mijaneur 1514 de noued a servle a tregont. Doarede i rorf e peniliz Saint-Denis, pande kaset i ralon de naonet a doaret ba be zud. Un nebeud mizioù war l'air ima dimeiet Claude jet Fañch Angoulême a loez daouzek eus imeia eue jet ur plar yaouank jet ur pal kaouit ur map. Mes mervel ura ur ble ar l'air Anna ep minour ur bet. Fañch Angoulême eus a de Roueboral i dan an Fañch Chetan. Claude, mère Anna, eus a de Rouanez Broral dizro. Ne vo ket doujet ur gevra de reut jet Fañch Chetan, hag e vo djuelet duk el er brer el prof reut Claude. Ne yeit ket de René, un el budgel, el midoue roant Anna. A chete penaos e vo staget duk el er brer a roant el er broral e 1532 tri wervle ar l'er marv dukez deuean brer.